Halleluiah. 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 Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Ana tua le. Nuam mahmah ei, hi lak. Kei a dingin ah US ka pai sima ka phakna a suak a, a nih vei hong pai ta in nih vei kong phakna hi pah a. Siate khempeuh in ah nong deihsak uh a, pawlpi mite, upate zongin ah nong deihsak uh a, Jesu hangin ah nong it uh a, ko lam hong en dih hi leucin bangmah ko ah om het lo hi napi in ah, Pasian na itna uh, Pasian na ngaihna zahzah un ah kote bangmah lote nangawn hong phawk kha, hong it na hih manun, tua na it uh Jesu min in ah, ka lung uh a dam a, note tua na it uh Jesu in a leh tampi in ah van thupha le leitung thuphate hong pia ta hen. In ah tampi kong hih ma in ah la khat ka sa khat masa nuam a, hih la pen, i siapa ahi Sia Kap Mang ka phawk mahmahna la ahi a, Bethsaida bualtui cih la, ken hong sa masa ning ei. Nong play kik dia. Hong play kik a maw, rip. Bethsaida bualtui gei-a mittaw khel bai tampi om. Bualtui kilawk ngak bekin om. Tua bualtui li gei-a ni khat ni ciang Jesu zong tua bualtui gei-ah hong pai. Jesu in hopih cihna pa, lawm aw, dam na ut hiam? Hong pai un damna bualtui ah, Jesu in hong damsak ding. Damna Mangpa Jesu hi, damsak dingin hong ngai. Kha cina mite tungah hadamna hong pia ding hi. Tu-in Jesu in hong sam hi. Lawm aw, dam na ut hiam? Bethsaida bualtui gei-ah mittaw khel bai tampi om. Bualtui kilawk ngak bekin om. Tua bualtui li gei-ah ni khat ni ciang Jesu zong tua bualtui gei-ah hong pai. Jesu in hopih cihna pa, lawm aw, dam na ut hiam? Hong pai un damna bualtui ah, Jesu in hong damsak ding. Damna Mangpa Jesu in damsak dingin hong nai. Kha cina mite tungah kha damna hong pia ding hi. Tunin Jesu'n hong sam hi. Lawm aw, dam na ut hiam? Tunin Jesu'n hong sam hi. Lawm aw, dam na ut hiam? Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih lam tutung in ah kong zin theih kik nadingin ah hong buaipih, hong vaihawmsak ka lawmpa hong it mahmah ahi, Atlanta ah a om Mungsen Ngaihte in ah, kong pai nading khempeuh vanleng ahi zongin ah, ahih kei leh a kisam khempeuh aman hong sik in ah hong vaihawmsak manin ah hong pai thei ka hi uh a. Tua banah, hih takah Tulsa ah koi a kinga ding cih ciangin ah, hih takah Sia Cin Tawng in ah, hong na vaihawmsak a, ka kitheihpih ngei zong hi lo. Hi napi in ah, hiah Pa Ngo le Nu Mangte in ah, hong tungsak a, amau Tulsa ding bangin ah, ei mi sunga dingin ah inn le lo ah zong a hoih mahmah pawl ah tung kha ing in, hampha kisa mahmah ing in. Tua banah hong deihsak mahmah uh a, hong vei mahmah uh a, amau ta mah bangin ah hong en uh a. Kei bang pen, thil, na khong a hai lo, tampipi a na zo lo pawl ka hih ciang a, amau tampipi hong piak ciang bang a na huai zenzen maw. Tua dan hi in ah, amau hong deihsak mahmah, hong khual mahmah uh a. Tua banah, hiah, hih tan kong tun theih nadingin ah, kei khut le kei khiang pai thei lo ka hih mah bangin ah, ka sanggamnu hong paipih, hih ciang hong makaih. A taktak a kei hong zui hi lo in ah, kei hong makaih hi zaw ahi a. Tuni in ka sanggamnu, Kimbawi a om a. Khatvei hong dingsak thak aw leh. Aman. Topa in ah sanggam hoihtak hong pia a. Ka zin ka vakna hi zongin ah, inn ah ka om ahi zongin ah, hun nuam a bek hi lo in ah, hun haksa pen ah zong hong kem, hong khoi ding, sanggam kician mahmah Topa in hong piak manin ah, amah hangin zong Pasian min ka phat ahi. In ah, tuni in ah Lai Siangtho, mun khat mun nih hong sim masa leng cih ka ut a. Pasian in ah Abraham sam a sapna, Piancilna a lian 12na hong sim masa leng. A lian 12 a neu 1 panin ah, Topa in Abraham kiangah, na gam na beh le na pa inn panin nang kong lah ding gamah pai in. Thupha a ngah dingin minam lian khatin nang kong bawl, nang hong bawl in thupha hong pia in, na min kong liansak ding hi. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsiate ka samsia ding hi. Nang thupha ngah bangin thupha a ngah nadingun leitunga midang khempeuh in hong ngen ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin ah a dang khat en lai ni. Galati a lian 3na a neu 14. Galati a lian 3na a neu 14. Khrist in eite hong tatna pen, eite in i upna hangin Pasian in a hong ciam Kha Siangtho ngah in, Pasian in Abraham tungah a ciam thuphate zong Jesu Khrist hangin Gentile mite tungah a kipiak theih nading a deihna ahi hi. Topa in i pulak kammalte khempeuh i tanin ah thupha hong piaksak ta hen. Hih takah kong pai masak lai-in ah Sia Kap Mang, dam lai ahi a, hong ngai mahmah, hong vei mahmah, hong deihsak mahmah ahi a, hun nuam tak i zang a, tu-in ah amah na om nawn kei a, lunglen huai ka sa a. Ahi hangin ah leitung pen i khualzinna gam ahih manin ah, ei zong khatvei ciang a pai ding vek i hi a, i pai ding hun a kithei lo bek hi-in ah, pai lua mahmah ding i hi a. Tuni-in amah i phawk a, hong om kik thei hen la, kithuah kik thei leng cih i lunggulh mahmah a, ahi hangin ah kithei lo ahih manin ah, Topa lemgelna, Pasian vaihawmna hi cih i thei a, i sang thei a. Na khuahun uh vot mahmah in ah, a vot, a dam, a khuadam cih bek hi kei in ah, a nat a nat thawh hi mai in ah maw. Kei bang tu zingsang thokhia, hun nih, tuni hun nih zang ding ka hih lai ciang a, bang ka ci tam maw? Ka et ciang a Celsius, ko lam India bang ah Celsius kizang ahih ciang a, Fahrenheit a i koih leh bel 0 khong om suk lian in a dan khat om lai maw? Ko a bang ah en leng minus 17 khong hong hi ta e maw? Ka lai mawk peuhmah bang a ci tam maw ci-in ah ngaihsun in ah, ahi hang Topa in ah hong ompih in ah, vuk snow hong kiat leh bang kei bang tha lawp luai ta maw? Den ah, biakinn ah, Hosanna biakinn ah hun zang khin, pusuak in ah, ahih leh snow in hong na ding lian ah, i ciang kei zong ka lai man kizaih phot ni e ci. Khuavot cih khong a kiphawk man hi nawn kei maw? Nuam a kisa mahmah hi ta in ah. Tua banah, tuni in ah, den a ka gen bangin ah ka inntekte, ka zintunnate, pangote, numangte in hong deihsak mahmah in, hong paipih kawikawi uh a, tuni in zong ka hun masate ah ahi zongin ah, hih tak ahi zongin ah hong zui thei uh ahih manin amaute hangin zong ka lungdam in ah, amaute zong Topan van le lei thuphate in ah hong vuksak ta hen. In ah, hih ka Lai Siangtho kong pulaknate tawmkhat i kikup ma in ah, mi thak zong a na om dingin ah kong ngaihsun a, tua banah, ko a cidam lote diak bang, ka testimony khawng uh, ka teci khawng mah uh ka gen ciang un ah, Topan hong zatsak ut pen ahi mai tam cih khawng ka ngaihsun a. Tua ahih manin ah Topan hong ompih dan, Topa hong makaihna, hong pina, hong lamlahnate bangzah hiam tuni in ah hong gen masa leng ka ut a. Kei pen nong mel et uh bang lo in ah ham pian ta ka hi a. Sim beng upa ta cih dan a maw? Neu kei hang a ki-upa veve ta maw? In ah 1991 February ni 8 in ah maikha, Topan cidamna hong piak leh maikha US a ka tam sungin ah ka birthday bang US a zang kha ding, a mang kha ding ka hi a. Tua ka pian cil in ah, ka suah tung in ah, midangte, naupang dangte tawh kibang sitset in ah, ka khut ka khete kim in ah, a kawi cih bang om lo in ah, naupang dang tawh a kilamdanna om lo in ah ka piangkhia a. Ahi hangin ah, kei pen ka nu sunga pan a ka guh na na kiform lai a, na na khauh zo lo, na na tak zo lo hi ding dan ahi a. Tua pen, hih kum 1 le cih khawng ka hih ciang hong kitheikhia in ah, khatvei ka khut nasa kapkap in ah, ka nu'n hong vel ciang ah ka khut tawmkhat na na vung, na na bawk hi ding dan ahi a, ka ban pen. Ahih leh, pharmacy ah hong va lah ciangin ah zato hoih zong om lo, Singngat khua neu, khuano khat ahih manin ah. Tua pharmacy ah hong lak ciangin, ei, a guh kitan ahi ve. Zato ah na va pai uh kul in ci ci-in ah, zato ah hong va paipih un. Tua a khutte hong peh kik thei in ah. Ahi hangin ah kei pen ka guh a na ngot limlim, na na tak zo lo, a na khauh zo lo ahih manin, kitan kik, kitan kik in ah, i neu lai khawng in ah, i naupang lai khawng in ci zaw ni maw? I naupang lai khawng in ah, i kiommawh mahmah ahih manin ah, i kisukhek pahpah e, kitan pahpah, khat veivei bang i hat loh lam kithei loin, a hat ding khawng i lawmte dan khawng mah i kisak khak theih hun khawng zong om mai maw? Khangno naupang lungsim ah. Tua ahih ciangah kitantan in ah kum 1 a kha 3 kha 4 peuhmah bel lupna tungah ngak cip ka hi a. Thokhia thei lo a, khat veivei bang ka khut ka khia kitan vek ciang bangin ah thokhia thei lo, hong khoih leu la na lua, hong khoih thei lo, khualum lai-a haksa mahmah ka sak, kei thuak khak lakah khualum lai-a kihek a haksat mahmah na leuleu ah hong lum mahmah in tua puan kikhuh thei om lo. Tua puan kikhuh thei lo pen thokang, thokang mah ci bek le lang maw? Tua thokang in hong kei. A tua thokang bet nading khut om lo. Hi photphot a vek a kitan ahih cianga tua a na thuak, tua tawmkhat a thokang pen beng leu zong ei hong sukha ahih ciang na lua maw? In thokang khawng hong keih le zong heh, hagawisa a damdam a paikhia dia sawl kul cih dan maw? Ina a kibeng ngam lo maw? Ina khuadam ciang leuleu in laguhna pen hong tum vanvan zel maw? Tua dan khawng ahi a, ka nuntakna ka zat dan, ka hinkhua ka zat dan tua dan khawng ahi a. Tua genthei takin ah innkuan zong haksa mahmah pan a khangkhia, a genthei mahmah innkuan ka hi uh a. Tua pen sang zong kah lo ka hi a, a hangin a kah thei dia zong kilamen lo, ki-um zo lo, a hangin ah tua sang vok kah mawk leng tua ka sang munah ka lawm ka gualten kei zia hong theisiam lo ding uh a, hong mawk phuk kha leu, hong phukha vat hiam, hong nol kha vat leu zong kei a ding a poi mahmah ding, ka guh ka tangten thuak lo ding ahih cianga ci-in ah sang zong hong kikahsak ngam lo in ah, tua bangin ah cim takin ah lungzuang takin ah inn ah om in ah, ka neu lai ci kha zel hang in ah, a neu den ih ciang maw, ka naupang lai, ka kum tawm lai khawng in ah, ka hun zat dan pen lungzuanna, lunglenna, kingaihsiatna ahi mai a. Tua bangmah in lah sang zong kah thei lo ka hih mah bang le, inn khawng a kei bek om a cim mahmah ka hih manin kingaisia pah e maw. Kum 10 le cih khawng ka hih zong kingaisia mahmah in ah, kipesia mahmah in ah, om thei ta in ah, tua bang a om lai pen 2001 in ah Singngat ah Indian Army te hong om ciangin, tuate i captain pa in ah, nang pen na lungsim in mi ban ahih manin sang kong kahsak nuam a, sang hong kah in, i sang kah in, ken hong sponsor ning ci-in ah hong kahsak a, tua ka kah ding lai-in zong ka nute kiangah, amah tawh, a sang a, a lian pen pa, principal pa tawh hong pai-in ka nu le pa kiang ngen in ah, tua ahih ciangin ah, ahih leh nang kah ngei lo na hih ciang a neu pente mucute tawh na tut kul ve maw hong ci uh a. Tua tate gual tawh tu lo e ci-in ah. In ah, kum kim nung in ah, a sang zaw deuh ah khat a kipan to in ah, tua bang a sang kah to kha in ah, tuni a ka lai sim theih nading a lampi hong na sialsak pen, Topa in ah purpose nei taka, aman ka nuntakna ah tup le ngim nei a hong na piansak ahihna pen ka tel semsem a. Tua sang hong kahsak pa pen ei mi khawng hi zenzen lo ahi a, Kalate ahi a, Hindu ahi a. Tua pa in ah hong na vei mawk maw. Topa in ama na ka sep theih nadinga, lai khawng ka sim theih nadinga, ka lai theih nadinga tua hong na koihsak pa pen Kalate khawng thu um lote, i biakna kibatpih lohte khawng nangawn Topa in hong na koihsak a na hi mawk maw. Tua dan ahi a. Tua zawh in ah, i Lamka lamah ka paisuk uh a, Lamka lamah tengsuk in ah, Singngat a kipan Lamka lamah ka lalsuk ciangun ah, i sang kah ngam nawn lo in ah, maizum lua ka hih manin ah, mi laka om ding maizum ing, sang kah leng mi in hong nuihsan ding hi. Singngat khawng a bel mi hong thei, mi khempeuh in hong thei ahih manin ah, phamawh kei ahih hang, hih Lamka lamah bel sang kah ngam nawn kei ning ci-in ah, ka kah nawn kei kha a, kisikhuai mahmah. Ahi hang lah Topa in ah hong pi dan le Topa in officer dinga hong zang uh nuam hi lo in ah, ama nasem dinga hong zang nuam ahih manin ah, Topa geelna hi zaw in ah ka ngaihsun a. Tua pen sang zong kah nawn lo in ah kum 15, 16, 17, 18 khawng kong hih ciangin kingaisia mahmah in ah ka nuntakna bang hi mawk hiam, leitungah kei a dingin ah bang khiat lauhuai om hiam, ahih kei leh bang hanga Topa in kei hih banga hong piangsak hi mawk hiam, Ka nu le pate hoih lohna, ka nu le pate i gitlohna, Topa in ah amaute a thuk kikna ai tam? Ai kei leh Topa in kei hong it lo ai tam? Cih khawng kingaihsun in ah, Topa kiang nangawn ah, Topa hong it lo na hiam cih khawng nangawn in ah, Topa ka na hopih kha thei zel a. Tua banga kingaisia taka nuntakna ka zat laitakin ah, 2009 in ah Evangelist Thang Suan Pau a mittaw, mit khua mu lo ahi a. Tua pa pen ko a kithei ngei zong hi lo, amah Hansipa piang, kei Singata piang. Ka suahna khua uh zong a kibang lo, ka khankhiatna khua uh zong a kibang lo. Tua ciang amah zong a mittaw mit mu thei lo penpen koi ang na mu ai tam thei kang in ah, lamdang pi kha thei in ah. Tua amah evangelist ahih ciangah ka inn uh hong pha in ah, Mung aw, nang hih bangah na om pen na kingaihsiat ding hi zaw lo in ah, Topa in hong deihna om a, hong zat nuam man a hih bangah hong piangsak, hih bangah hong bawl hi zaw hi. Ka thugenna uh hong zui in lan, Pasian late hong sa in ah, Pasian hoihna, Pasian phat late hong sa in ci in ah hong sam zel a. Tua lai khawng in ah ut het lo ka hi a, haksa sa mahmah. Mi mai-a lasa hih bang khawng va om ding cih pen maizum mahmah ka hi a. Ahi hangin ah amah zong mi bang khat, mi cidam khat in ah hong zot hi leh zong ut lo mai ding ka hi a. Ahi hang a kei bangbang khat, a disable, a mi pha lo khat, a cidam lo khat in hong zawn ahih manin ah, ka nial ding zong, ei Kawlpau bang zang leng a na ka hih ciang a maw. Tua teng tawh, ahi ve khat veng zui ning e ci in ah ka va zui a. Topa hoihna tampi tua munah ka va mu a. Topa in hong na it, Topa in hong it ahih dan, Topa in ah, Topa neite in ah hong na it dante, Pasian neite hong na hehpih dante ka muh ciangin ah Topa kei a dingin ah naih hoih hi lo hiam? Pasian ka neih kei leh, ka pianthak kei mawk leh, leitungah genthei mahmah ing a, ka innkuan zong haksa mahmah a, vantung gam tung kei lai leng kei pen a double in ah, ahih kei leh a kan a val in ah mi sangah genthei zaw suak lo ding ka hiam? A vangtah pa suak lo ding ka hiam ci in ah, tua ciangin ah Topa lam lunggulhna, Pasian naih hoih ahi ci in ah Pasian lam kong naih a, piangthak hi nai lo napi in ah Pasian lam lunggulhna nei in amau tawh kizui to zelin, 2010 June kha ciangin ah hiah ka sanggamnu tawh, ko khangnote in ah hotdamna, pianthakna camp khat, youth camp khat hong bawl uh a, tua munah va lut in ah leitungah lametna le kinepna ding nei het lo pa, bangmah hi het lo pa, sum le pai tampi nei in ah siavuan hoih penpen a kikemsak leng zong dam kik a, mite banga a hat kik thei lo ding pa, leitungah nopsak nading taktak a nei het lo ding pa pen Jesu in kei nangawn hong it a, kei tanga a nuntakna hong pia ahihna tel in ah, tua zawh in ah June 17, 2010 in ah Jesu ah pianthakna hotdamna kong sang thei hi. Amen. In ah tua ciangin ah nidang a ka guh kitangte kitantan kihekkhek pa pen lamdang takin ah Topa in ah, Topa kei piangthak khat ka hih manin hong damsak in ci het lo napi in ah, Topa sungah lungdamna kong neih ciangin ah, Topa sungah lungkimna kong neih ciangin ah, Topa in lamdang takin ah, vantung gam bek hi lo in ah, leitung gam mahmah zong Topa in ka nuntakna hong laih in ah, nidang a kihekkhek pa pen, ka pianthak zawh a kipanin tuni ciang dong bang kihek nawn loin Topa in hong koih hi. Pasian in thupiakna tang hen. Tua zawh ciangin ah, tua nidang a Singngat le Lamka kikal pen tai 30 khawng lel ahi a, gamla het lo. Tua ka zin ciang un ah ka nu in ah ka neu lai, ka naupang lai in ah ama tungah hong pom in ah, a mawtaw kisawi dandan in ah ka kihek khak loh nadingin ah, ka guhte a kitan khak loh nadingin ah hong kep. Tua zah dong a hong kep a kul ka hi a. Tua pen, Pasian min a ka kong kalsuan nop ciangin ah, ka lawmte, den a ka gente, unaupa Thang Suan Pau i cihte, Evangelist Thang Suan Paute, ka lawmte, ka teamte ci ni. Amau Mizoram zin ding ci hong gel ciang un ah ken zong ka zui nuam mahmah a, a hangin amau pen kei a zui zo ding koih lo uh ahih ciang a, kei tawh zin ding kingaihsun lo. Tua pen a hun zong a cing dek pian hi ta. U Pau, ken kong zui nuam hi ka cih ciang a, Mung, nang hong zui thei lo ding ve ci no. Lampi sia mahmah hi mawk ahih ciang a, tua ah pai mawk le teh nang na guh na tangte hi ci hi a, kihek kha lecin bang suak ding, pai zom thei lo ding, lah kik thei nawn lo ding, na tam kei ngai ding, buaihuai lo ding hi cih khawng hong genpih a. A hangin Topan ka nuntakna hih ciang damna hong pia a, Topan ah si thei ka hih lai-in ah, amah mu lo a zong si thei ka hih lai-in ah, Topan ah a hotdamna hong pia ta ahih manin ah Pasian min a kalsuan nuam hing. Khatvei amah adingin kalsuan nuam hing. Ka sih leh zong phamawh lo hi. Sih leh sih, dam leh dam ci-in ah Topa min a kalsuan ding ci-in kong kisatkhiat ciangin ah Topan tha hong hatsak in ah, a lamdang takin ah sun thapai in ah tua Guite Kual kici pen a lam a siat dan a na pai kha khawng na om kha phial uh diam ah, pai kha lote in tel lo ding na hi uh a. Tua sun khat lam, sun tawntung lampi ahi a, mawtaw sungah i tuan pen tutsa a kiding kha thei hi phial mai ve. A lam siat dan maw, a baih pen a gen dih le maw. Sia mahmah cihna hi ve. Tu kawmah zong a kiding kha thei phial hi na. Tua laka pai ding cih pen ken zong ka huphulh veve, haksa ka sak veve ahi a. A hangin Topan hatna hong piak ciangin ah kuamah let le don le kep zong ngai lo in ah mawtaw sungah hat pen, a pau zo pen. Sun nitum a ciamnuih bang a bawl thapai, a sun thapai a maw. Tua dan a Topan hatna hong pia in ah hong tonpih in ah, hih ciang dongah Topan hong tonpihna hong muhsak manin Pasian min ka phat ahi. Tua lai khawng in ah US khawngah gospel pai kha ding cih kingaihsun ngei het kei a, i mang lamin zong kiman kha lo ahi a. I hih theihna ciangah, i gampam ciang khawngah gospel pai kha a i om khak theih pen ei lungdam lua. A hangin Topan hong gelsakna pen a tua khen lam pek na hi a. Ka khui ka bawl lai-in ah, mi zong tua zah hong thei tam nai lo. Ahih manin ah tam zong bawl ngam lo in ah, tua khui tampi bawl leng zong kuan hong leisak ding cih khawng ngaihsun ka hih ciangah tampi zong thoh ngam lo. Tua pen Topa, hih khui pen keimah pai phak loh nading gam, ken khut le khe nei lo ka hih manin ah, pilna siamna nei lo ka hih manin kei gamdangte a tung zo lo ding ka hih manin ah, Topa nang hih khui pen hong zatsak inla, leitung mun koi a tuipi gal khat dongah kei pai zawh loh nading gamte ah zong Topa nang nong zatsak thei hi, nong zatsak ding kong ap hi. Nangmah vangliatna kilat nadingin ah hong zatsak in ah, hong zatsak in ci-a ka ap khui ahi a. Topa in ah lamdang takin ah hong zatsak takpi a, hih taka Chicago ah Thomas Tuang in ah a na theih khak ciangin, advertisement khawng a na zak ciangin ah, US khawng hawmsak nuam hi, US khawng, Australia, Malaysia tiang hawmsak nuam ing. Nong muan leh hong khak in ci-in ah, ken zong Topa adinga ka apkhiat album ahih manin ah muan loh cih bang om kei, hong muang ing, ci-in ah ka khak a. Topa in ah mite in hong theih nadinga lampi hong sialsak nading ka khui zong hong zatsak in ah, tua ka khui bang pen tu khawng ciang hi leh khat veivei ka kipankhia ngam kei tam ka cih hun bang om phial hi ve aw. Ka ngaihsut kik ciangin ah Topa in hansanna hong na piak dan maw. A hangin ah tua lai-a ka inn sungah kipan a puakkhiat ding pek khat zong inn sungah kipan a om lah hi lo. Teng khat le lang ba, India teng khat le lang pen tawm khol lo ahi a. Tua teng khat le lang val ba venvan a kei lah na sem thei a, a loh kik thei ding hi mawk lo maw. A khui in a din kik zo kei mawk leng a koi ah tua jail khawngah hong thun ding uh hi leh zong mi khat tawh hong thun khawm uh kul ding lai maw. Kei bek zong jail ah hong khum thei lo ding uh hi lai ahi a. Ko kimiam khat hong zuih kul ve cih pah ngai ding ahi dan ahi a. Tua dan ahi a. Tua pen Topa in ah lamdang takin ah ka khui pen hong zatsak dan Lamka lam bangah zong kal khat sungin ah, kal khat pha lo in ah ka bat khempeuh hong lohsak in ah ka ka khuibawl khempeuh bei mang in ah, tua thoh kik, tuate zong bei kik in ah, a yang thoh nuam nawn lo ka hi ve. A hang in ah Topa a dingah ka ap ahih manin ah, tua nih vei thum vei thoh kik sangin ah, mi na free na na hawm mai hen ci in ah, tua bangin ah kei muh nadingin zong ahi nawn lo ka hi a. Tua banah point khat le nih kong gen beh nop lai-ah, kei teci ah, hih lam kong pai zawh in ah, 2019 in ah, ka kal a suangte hong na kik in, tua ka kal a suangte hong lian kik in ah, tua kei kal pen midang a paipai, a ding thei, a diang theite a tua kibang lo in ah, a gui pen ka tuttut hang zong a na hi mai thei in ah, na kikhep in ah, tua i kal a kipan a i zunbu a zun a paisuk nadingin ah, a tui a paisuk theih nading a, tua pen na na kikhep ahih manin, tua kal a suang tang sese. A kal sungah zong a na om lo, tua pen haksa mahmah in ah, i Manipur khawng zong siavuan hoih mahmah lel hi napi in kikhoih thei lo in ah, Shillong a va pai in ah, Shillong ten pen tua a kal bek a na na buaipih lo in, hih banga, bang hanga nang hih banga piang hi ding na hiam? Bang natna nei kha na hi ding na hiam cih pen amau na na buai mahmah uh. Kei buai loh loh tawh amau buai mahmah uh maw. In ah, tua hong sit uh ka guh sung nangawn hong test khit ciang un ah, nang dan natna a nei kha, guh natna a nei kha piangte pen leitungah ni nih ni thum, ni khat ni nih a dam tam lo hi. A kha sim a dam zong tam lo hi, nang bang hangin ah hih tan dam na hiam ci-in ah kei hong lehdot uh maw. Ken zong Topa hang hi ka cih ciang amau, Jesu hang hi ka cih ciang amau um khol lo uh ahi a. A hangin amau pen siavuan hi mawk in ah, leitung pilna siamna tawh a et ciang uh a tua bang pen, lei Pasian sep theih, Pasian zia cih khawng, miracle cih khawng pen tawh amau sang lo uh ahih ciang a, bang hangin maw ci-in ah hong dong kikkik uh a. A hangin ah kei ka pianthak ma in ah, si dekdek mah hing. In ah dam thei lo mahmah, ka guh ka tang a nat kia gen lo in ah, ka ci ka sa zong, tu khawng a a hoih lua hi ta maw. Nidang a ka pianthak ma in ah ka mel zong ethak mahmah ahi a. Tua pen ka ci ka sate zong dim kik in ah, ka guh ka tangte zong hong hatsak kik in, ka pianthak a kipan tuni ciang dong khek nawn lo in hong koih hi cih khawng ka gen ciang in ah, amau zong lamdang sa mahmah in ah, na teci pen ko medical college ah nong gen kul ding hi mai kum ah hong ci uh a. Tua gen ding i cih leh Covid hong om sese ahih manin ah kigen kha thei nawn kei a. Tua zawh in ah tua mun ah hong khoih thei lo lai un ah, hih mun ah hong khoih leh hong den ciang in ah nawngkai mahmah ding, a nawngkai khat hong om kha leh ci-in ah, kei pen Topa na special tak a hong bawl ahih manin ah, a vanzat a set van khawng khat peuhpeuh tawh zong kingah lo hi pah hi ve. Special lua hi ciam aw. In ah, hih siavuan, bang a surgery bawl dingte pen, surgery kibawl dek ciang in ah, naplup ci ve ung in, bang a, ihmusak maw, tua a nap dingte khawng, a zat tuite ahi zongin ah, a napte khawng ahi zongin ah, tua pen a calculation a bawl ciang un ah, ama gik dan, weight, ahih kei leh a san dan, a height, ahih kei leh a kum, a age khawng pen teh kul ahi ve maw. Tua calculation a bawl uh hi in ah, kei hong teh ciang uh haksa sa mahmah uh ahi ve maw. A kum ahih ciang a kum 30 le kum 30 khawng hi ta ci aw. Tua zawh ciang a, a pong ci leu lah tam het lo leuleu. In ah, ahih kei leh a pi ci leu lah tom mahmah leuleu ahih ciang a, tua pen amau calculation bawl haksa sa mahmah ahih manin ah, hih lakah hong khoih ngam kei mai ung. India ding a top a hoih penpen na mun ahi Vellore a pai in ci-in ah, tua mun ah ka va pai a, tua Vellore pen Christian Medical College ahi a, i missionary ten a na patkhiat uh ahi a. Tua mun ah Topa in na lamdang tak hong sem in ah, Topa, nang hih ciang nong paisak a, na gam nasepna ah zong ka cin loh sasa, ka hoih loh sasa le ka hat loh, ka siam loh sasa in ah hih ciang nong semsak a, nang a ding hih ciang nong zat, na minthan nading nong zat ka lungdam hi. Tuni in ah ka nuntakna nang hun ta hi, tawlnga ta in nong cih leh zong ka kiman a. Ahi hangin ah Topa nang hih takah nong thawhkiksak leh nong deihna om lai leh hong thokiksak in. Nong zat nuamna om lai leh hong thokiksak in ci-in ah ki-ap in ah tua banga surgery bawl dingin ah tua pen a surgery cia a at hi lo in ah a pualam a pan a khet thawhte in ah lithotripsy a ci uh a, tuate hong zang uh a, tua pen thum vei khawng khet masak ding. Tua hi leh a suang pen bangci om lai hiam cih kithei dingin tua ciangin ah a kiat zawh kei leh lah at kek kul ding cih dan ahi a. Tua pen a suang lian pian mahmah ahih cianga khat vei hong khen uh a, tua hong khet khit ciangun ah nitak ciangin ah na zun na na dawh inla, na zun a si hong pai maw, ahih kei leh suang no hong pai maw, bang ahi a hong thei inla, zing ciangin ah kimu kik ding, khen a khet kik kul hiam bang hiam cih i theih nadingin ah hong ci uh a. A tua pen nitak a dawh ciangin ah bangmah om lo, a zun siang kilkel bangmah om lo, suang nen la om lo, si la om lo. Tua zing ciangah hong khen nawn ding ci un ah hong lutsak ciang uh a, hong khet suam uh leh suang a na om nawn lo. Halleluiah. Topa'n lamdang takin ah hong damsak in ah, tua hong damsak khin cih pen en bel aw, Topa'n hong damsak maw ka hi maw ci-in ah lungdam mahmah. Ahi hanga amau siavuante pen Christian Medical College hi cih kei hanga a siavuante pen tua zah a Topa upna lamah na na hat khol lo hi ding ahih cianga, amau tua Pasian na lamdang sep cih khawng um khol lo ahih cianga hong sang zo lo leuleu. A bang hi dan cih om thei kei ci-in ah hong zaih kik kik uh, hong sit kik kik uh, ultrasound te, CT scan te, X-ray te, a tuamtuam hong zaih kik kik ciang mu zo mahmah lo. A tawpa hi bel a dam mah hi ci-in ah hong gelh uh a, ka lai, no Topa'n hong sudam ta a, no sum tampi hong seng saksak lai maw cih sim a om maw? Sum hau lua bel kikhol lo hi ven, no hong seng saksak lai maw ku ci ei cih sim in a om a. Topa'n ah hong damsak in ah ama minthan nading hong zang nuam lai hi ding a, tuni in ah hih ciangah hong paipih kik in, US ah note tawh hong kimusak kik ahih man Topa'n vangliatna minthanna khempeuh tang ta hen. Leitung i nuntakna ah Topa hong deihna mun, Topa hong deihna san, Topa hong koihna mun i theih ding kisam mahmah ka sa a. Hih Abraham Topa in ah a sap lai-in ah kum 75 mi ahi a, upa mahmah ta ahi a. Ei pawl bang hileh Topa na gam nasemin kuan zo nawn kei ning, kei sang ka tate khat sawl kei, ka kawng nat teng tawh sih ding ngak in ah, inn ah na om ta mai ning e cih theih leh kilawm ahi a. Ahi hangin ah Topa in ah, Topa sapna a man a zui a, kong etsak ding gamah pai in, tua munah ci thupi mahmah in ah nang hong bawl ding hi. Thupha kong pia ding a, na min ka liansak ding ci-in ah Topa in ah a ciam a. Tuni in ah leitungah mihingte ut mahmah pen min lian, min hoih deih lo cih khawng mihing a kiom khol het lo ahi a. Tua banah thupha ngah cih pen kuamah a ut lo om kei ding a. Tua ciangin ah nam thupi, nam lian, ci pha a om ding cih pen mi khempeuh lunggulhna ahi a. Zi hiam pasal hiam nei a ta deih lo cih pen ei Zomi sung bang om dingin ka ngaihsun kei a, masa in ah. A nei lote thupha ngah lo ka cihna hi pah kei a. Ahi hangin ah mihing i geelna ah, zi le ta nei ding, zi le pasal i kineih ciang ta nei ding, tu le ta nei in ah ta pilte, ta mel hoih mahmahte, ta hatte nei dingin ah, tampi nei dingin, suan pha dingin ah, gah pha dingin ah, tuate zong Pasian phawk dingin ah, mipil misiam hi dingin, laisiam hi ding cih pen mihing deihna ahi a. Tua Abraham thuphate i etsuk leh tuni in ah a kim sipsip in ah damdam ka sut sawm kei a, a tomkim in ah kong gen sawm zaw a. Enhuai mahmah ahi a. Ahi hangin ah hih Abraham thuphate pen ei Gentile mite in ah i tankhak theih het loh thupha ahi a. En dingin ah ahi hang tangkha lo ding cih dante pawl ahi a. Ahi hang a hih i tankhak theihna pen den a Galatia i simna ah Jesu Khrist hangin ah tua ei Abraham tungah thupha kipiate khempeuh en i tan theih nading ah Jesu in ah cross a a sisan hong buakkhiat ciangin ah a nuntakna, a nunna hong, a hinna hong piak ciangin ah, eite in ah tua Abraham thuphate Jesu Khrist sangah sang thei manin tua Jesu Khrist min a thakin i phat ahi. In ah, Topa in ah tawm khat a ka gen nop lai bang om hiam cih leh, nang le kei thupha hong piak dan kibang het lo ding ahi a, Abraham kianga thupha a piakte tuni in ah i sang mahmah uh a, note bang thupha na sang mahmah uh a, mi tampi US a pai sawm, a lut sawm tampi om napi in ah, mi tampi lut het lo ahi a, ahi hangin note lut in ah, Topa in hih US leitangah note pen a mangthang ding, Pasian khawng a mangngilh ding le a vakthap dingin ah Topa in ah, ahih kei leh homeless khawng a suak dingin ah Topa in hih US ah hong puak ahi kei a, Topa in ah na nuntakna uh ah tup le ngim a nei a, Topa in ah hih US ah mipil misiam hi ding, mihausa hi ding, amah phawk ding, Kawlgam vaigam a om Zomi Zotate a dinga thupha hi ding, Topa in ah note hong puak ahi cih hi a thak a na kingaihsut ding uh kong deihsak hi. Ahi a, tuni in ah i thupha ngah dan zong kibang khol lo mai thei. Pawlkhatte thugen siam mahmah mai thei. Pawlkhatte lasak siam mai thei. Pawlkhatte nasep kiva a thugen hiam a lasak hiam siam het lo. Ahih kei leh lah pawlkhatte thunget hat mahmah cih bang. Ahih kei leh pawlkhatte praise and worship makai ding, pawlkhatte upa ding, pawlkhatte sia ding, ahih kei leh pawlkhatte media sem ding hi biakinn sung bang a gen leng. Ahih kei leh a zazaw deuh a gen leng, pawlkhatte business, sipuai, maw, i Kawlpau mah zang zel leng maw, business a sem ding, ahih kei leh kumpi lam a sem ding, den ciangin ah Topa in ah US a Zomite thupha hong pia taktak leh scientist tung mawh lo hi ve. To, scientist i tung thei kei ding cih koi a kigelh lopi Zomite maw. Tua ahih ciangin tu-in ah US khawng in ah Israel khawng hih zahtak a bang hang a panpih hiam? Ahih kei leh France te khawng in zong US pen hih zah a bang hang a panpih uh hiam i cih leh, US khawng a mipil misiam tampite, mihau tampite pen, scientist pil taktak, galvan bawl siam taktakte i cihte khawng pen Jews mite khawng na na hi mawk ahih manin ah, a it zo kei phial zong uh a it uh kisam. A huh uh kisam hi ta hi ve. US khawng in ah Israel khawng huh kei leh ko ka mi ka sate uh hih zah a haksat lai-a hong huh lo ding na hi uh leh ka gam uh a ciah ni ung ci mawk le uh, US te economy khawng, ahih kei leh a military khawng uh zong buai zak ding ciangin a huh lo uh kisam hi ta, a huh lo uh phamawh hi ta. Tua ahih bangin ah US a Zomite Topa in ah thupha hong pia hen la, mipil misiam hong hi un la, ahih kei leh scientist khawng hong hi le uh cin, note vangin ah Kawlgam vaigam a om Zomi, Zosuan tate in ah nuam kisa mahmah ding ahi cih pen hi ka ngaihsutna, tutung kong zin ding in ah ka ngaihsutna lian mahmah a, tua dingin Topa in i mimal kimin thupha hong pia ta hen. Topa in ah hong zat utna mun i theih zong a kul a, Topa in ah hong deihna a om a, kei pen a piakhia zuahzuah ding hiam, ahih kei leh mite thatang tawh a huh dingin ah hong siam hi leh hih bangin hong koih het lo ding ahi a. Ahi hangin Topa in kei pen mite thanemte thapiatu dingin ah Topa in ah kei pen hih bangin ah hong siam ahi a. Tua bangmah in ah tuni in ah na thupha ngahna, midang thuphate na etet leh na lungkim ngei lo ding a, mi eng eng thei ding na hi a. Mi eng lo in ah nang thupha lungkim a thak a na kisin ding kong deihsak hi. Topa in ah nang hong koihna mun na theih a kisam a, nang hong deihna bang hiam? Topa in ah leitungah hong piansakna bang hiam? Ahih kei hih ciang hong tonpihna bang hiam? Na nuntakna hih ciang thupha hong piakna bang hiam? Mailam a dinga Topa in nang a dinga bang hong gelsak hiam cih pen na theih a, Topa in hong deihna a purpose, Topa hong koih utna, hong zat nopna pen theikhia le teh tua pen hinkhua manpha suak thei ding hi. Leitungah hinkhua i damsung kum 60, 70, 80 pen manpha het lo a zat bei theih ahi a. Ahi hangin ah Topa hong deihna na theih leh, Topa hong deihna na zonkhiat zawh leh, na theih a Topa tawh Topa hong deihna tak na sep khak leh na hinkhua pen manpha ding hi. Amen. Tuni in ah thunget, thungen gen siam het lo, sa siam het lo a yang a, thungen ngente zong Topa nasem ahi a. Ahih kei leh praise and worship makaite zong, ahih kei media te zong, ahih kei leh upate zong, tua banah ahih kei leh piakkhiatna tawh ma a na pangte zong Pasian nasem ahi a. Topa in ah nang hong deihna mun thei a, Topa deihna mun a lungkim thei dingin ah Topa in i tanin ah thupha hong pia ciat ta hen. Tuni hun hoih tak nong pia uh a, nuam ka sa a, note tawh kithuahkhawm ka angtang ka kisa mahmah a, hih biakinn sung kong lut limin ah ka suakta mahmah a, nuam ka sa a no kiangah om, Topa in ah hih ciang hong tonpih bangin ah mailamah hong tonpih henla, i pawlpi kha lam le sa lamah a khangto pawlpi hi dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ciat ta hen. In ah ken ka tawp nadingin ah la nih kong sa ding a, tua tawh kei hun hong man hi ning. Kei le ka innkuante cih la kong sa masa dih. Ka sim leitang bang dam lai ni, sawt lo kal in hong bei ding hi. Ngai in mal bang ko zong leng, hei lo ding, sul kik hei lo ding, khaltui bang in luang liam zo ta. Topa hong hehpih in, kei le ka innkuante na mai-ah cing zo ding om kei ung. Laukan ham bang hong huai in. Innsung nuam le hoih bawl dingin Topa aw, nang lo hi thei keng, nangman vai hong hawm ta in. Innsak in khang tawh kiho thei, lemna Pathian nang hon ngai ve. Topa hong hehpih in, kei le ka innkuante na mai-ah cing zo ding om kei ung. Laukan ham bang hong huai in. Sum le pai hauhna tampi tawh innkuan kiho thei lo sangin, gentheihna genteh zaw ing. An bang ki-it tuah dialdial a, Jesu tawh hei khawm ut zaw ing. Topa hong hehpih in, kei le ka innkuante na mai-ah cing zo ding om kei ung. Laukan ham bang hong huai in. Laukan ham bang hong huai in. Topa in ah i innkuan ciat thupha ngah thei dingin hong hehpih ta hen. Tua in ah ka la tawpna dingin ah sim leitungah ciang sa ning ei. Sim leitungah mi bang kei piano, piandang na lawmlawm e. Gual tawh tan bang kim zo lo a, sim leigua bang hin mai. Hih zong hong it ka To Jesu, Pathian thupina ding hi ci, amah phatin zai dei awi ni, tang bang ka dam sungin. Mihing gam a lel liang zong leng, Topa kei din hoih hi. Bukim lo pumpi ka nutsiat ciang, nunnuamin leng ta ning. Kebaite nuamin diang ta ding, lengngong ten za ta ding uh hi. Pau thei lo ten Topa phat ding, mittel om nawn lo ding. Aw ngai veng e, tungthang van gam nuam, piansual om nawn lo na. Lungdeih teng li bang a cin na mun, tuangtun kal ngak lah ve. Tua ah hon it ka To Jesu, hon pom ding a, sim lei genthei haksatnate lungin ngilh ta ning e. Aw ngai veng e, tungthang van gam nuam, piansual om nawn lo na. Aw ngai veng e, tungthang van gam nuam, piansual om nawn lo na. Dam ei, Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen.